Бу хара сир устун саас маҥнай, маҥнайгы ньургуһун тутуурдаах куорат кылабыһытыгар кэлбит дьон Алампа уҥуоҕар тиэрдэр ыллыгы олус үчүгэйдик билэллэр. Төһө да килэйбит-халайбыт пааматынньыга бэл эргитиитэ да суоҕун иһин, бу Саха сирин үрдүнэн бука кыһыннары-сайыннары саамай элбэх сүгүрүйээччини көрсөн атаарар ытык томтор буолуо. Биһиги Пасха кэнниттэн сылдьыбыппыт кулич уонна уруучкалаах блокнот баарыттан көрдөххө, соторутааҕыта эмиэ кимнээх эрэ кэлэн барбыттар. Урут манна иһин дэлэччи оҕус син туох миэстэ баар курдук этэ. Күндэ итирдик этэ бу манна буоллаҕына туох. Бастаан плитка ытар этэ улахан маҕайы. Онтон кэнники туох туппуттар, стелла оҥорбуттар этэ. Эмиэ үрдээх туох баҕайы, модороон баҕайы. Алампа Хопуруонап диэннээх. Василий Никитич Алампаны аахтах аайы аарымата тахсан иһэр диэн саха тылыгар сулууспалыырга бэлэмнэнэр хас сүһүөх устудьуон ыччакка тыыннаах кыымы саҕан таһаарбыта буолуой. Кини саха улууларын ааттара эмискэ-эмискэ тиллитэлээн саха урукку историята көнөр суолга тахсыытын, ол бары араллаанын өйүн-сүрэҕин нөҥүө ыытан кэлбит киһи. Этинэрим, кэпсэнэрим киэн туттарын, олохпун, күүспүн харааныттан саха аата тиллэрин туһугар анаабытым буолар диэн этэр кини билигин толору бырааптаах. Уопсайынан биһи дьоннорбутун кэриэстиир булгуччу эбээһинэстээхпит. Бастаан этиэхпин баҕарабын саха бэйэтин билинэ илик диэн, өссө даҕаны. Тоҕо диэтэххинэ, урукку өттүгэр туох да өйдөөх уустук историялаах омуктар омукпут отуобутун кыайан чөлүгэр түһэрэрбитигэр туох да наһаа киһи наһаа элбэх үлэ наада. Өссөнтө Мурнинов не айас төрүт кулгаахпар этэн турардаах. Ди Москва Ленинка диэн библиотека баар, ол онно ньана сылдьан эппитэ улахан омукка Алампа төрөөбүтэ эбитэ буоллар аатырбыта, уолурбута буотун ырааппыт буолуо этэ диэн. Аатырыы уолуру уох биһиэхэ Ордук ол аата биһи бэйэбитин өйдүү иликпит. Олорго лампабытын даҕаны Кулаковскай ити хаста-хаста алаадьы курдук эргитэн-эргитэн иһин туор эрэ кондицията чугаһатан эрэбит. Билигин холобуру норуот өстөөх диэппит, билигин бөлүһүө хуруйааччы диэн этибит буолла философията ханда тиргиллэн тиийэрэ, ханда туохха анньыллара биллибэт. Иитэ аата суох мээнэ үлүбээй соҕус, ону буолла мин этэ саныыбын. Бу туруорааччылар даҕаны, драматын туруорааччылар даҕаны театрга уонна сыаналааччылар даҕаны ити Алампа уус-уран нэһилиэстибэтин төрүт адьас досконально билиэхтэрин уонна биһиэхэ бу боростуой дьон тугар кулгаар хараҕар батар курдук киллэрэллэрэ наада. Василий Никитич айар тыл уоттаннын, тыл илбиһэ төлөннөннүн диэн кинигэтигэр Былаас ордук хоһу туттуутун сонно тута улахан өйдөөх, күүстээх санаалаах эрэ киһи утарар. Өрөбөлүүссүйэ дьайыттан хараастыбыт саха норуота Соппуруонап хараҕынан кини кыһыл террору утарбыт айымньыларынан ытаабыта диэн күүстээхтик этэн турар. Хаамай улахана ити нэһилиэстибэтэ хаалбыта, ону Валентина Григорьевна даҕаны Бу университет кафедрата устудьуоннара даҕаны итинник улахан кылааты киллэрдилэр. Саамай кылаабынай ити ону өйдүү өйдөөн барытын ырытан научнайдык дакаастаан суруйар дьэ инники сорук. Кырдьык, билиҥҥи ааҕааччы Анемподист Иванович бары айымньыларын уларытыыта суох, аан бастаан кини хайдах айбытынан, эгэлгэлээх олоҕун бары очурун-чочурун сиһилии билэр кыахтаах, дьоллоох ааҕааччы буолла. Онуоха университет хас да сүһүөх кэмин учуонайдарын сыралара баар. Оттон Валентина Григорьевна тус олоҕун барытын Алампа олоҕун, айар үлэтин чинчийиигэ анаан туспа суол-иис солонон, дьиҥ научнайдык, дириҥ хорутуулаахтык үлэлээн, биир киһи үйэтигэр чөмчөйбөт баараҕай үлэни бар дьонугар түстээн утары ууммута биир идэлээхтэрин үрдүк билиниилэрин ылыан ылар. Кини бу үлэҕэ устудьуоннары, Алампа олоҕор сыһыаннаах бары дьон удьуордарын, ону таһынан кини аймахтарын кытта тарпыта. Биллэрин курдук, оҕото суох Софроновтар хаан аймахтарыттан Прасковья диэн кыыһы иитэ ыла сылдьыбыттара, суруйааччы хаайыга тутуллан барарыгар бу кыыс кинини атаарбыта биллэр. Кини ыччаттарыттан билигин бэрт дьоһун дьон үөскээн-төрөөн сылдьаллар. Манна сылдьарбытыгар Виталий Тимофеевичтыын куруук сылдьабыт. Хас төрөөбүт күн аайы арчылары кытта кэлэбит. Сылдьан барабыт эбэһээт. Ону ийэ кытта. Оҥороҕут манна хаарынан Төрөөбүт күннэр. Саха норуота барыта таптаан ыллыыр ырыаларын ааптара медик идэлээх Виталий Андросов хас эмэ сыл Алампа диэн көҥүл түмсүүнү үлэлэтэн суруйааччы аатын тула үгүс сүгүрүйээччини түмтэ. Кини сүүрбэ биэстээх, сүүрбэ алталаах идэнти айбыт улуу айымньыта төрөөбүт дойду диэн өлбүт киһи буортугар сытары диэн сытарын курдук диэн строкалартан куттанамын аахпат. Өлбүт киһиттэн наһаа куттанар этим. Кэлин быраас буолан баран уонна бэйэм мелодист да буолан баран ааҕа сылдьан хайдах эрэ наһаа Алампаны уратытык ааҕар буолан барбытым. Ордук ити Маара эппит ити төрөөбүт дойду диэн хоһоонугар онно мин наһаа сөҕөр строкам эргиллиэхтэрэ умнулан хаалбыт киһи уҥуохтара сааскы кытта олох устуо диэн. Хайдар ити олох өйбөр сүрэхпэр уҥуохпар силиибэр иҥэн хаалан. Хайдах бу Алампа итинник эппитэ буолуой? Алампа бэйэтэ бачча улуу буолан баран ол аата Алампатаар өссө улуу дьоннор Алампа бэйэтиттэн үрдүктүк тутар дьонноро төрөөн олорон ааспыттар эбит. Ону мин хайда билбэт буоллахпын. Ол кимнээх эбиттэрэ буолла диэн аһаа испэр санаа миигин туохтуур муҥнуур этэ. Тыынча 980 сыллаахха ити Москва Олимпиадатын кэмигэр 45 студена халайан Чөркөөххө Таатта совхозка онно практикаҕа тахсыбыппыт. Онно партком секретаря Григорий Евсеев уонна Чөркөөх музейын директора Людмила Николаевна Григорьева. Кинилэр миигин бу Таатта культуратын, Таатта суруйааччыларын, тоҕо Тааттаттан элбэх улуу суруйааччы тахсыбытын оннук эмиэ олох атыннык көрдөрбүттэр. 86 сыллаахха сайын 30 кыраадыска Нуучча театрын иннигэр Людмила Николаевнаны көрсө түспүтүм. Ону эмиэ өр көрсүбэтэх дьон быһыытынан дьэ сөҕүү-махтайыы бөҕө. Ону бу ханна хаһан кэллин, хантан иһэҕин диэбиппэр Алампа уҥуоҕуттан иһэбин диэбит. Ону тыый, Алампа уҥуоҕа манна баар дуу диэтим. Аа, манна Якутскай көмүллээтэр ээ диэн. Аны мин оччолорго итинник дириҥник ханаабат этим Алампа уҥуоҕа манна баар буолуо диэн. Онно хайда эрэ Алампа туһунан сонтаах өссө итэ өйдөөбөт эбиппин. Ону Людмила Николаевна мин көрдөһүүнэн көрдөр да көрдөр уҥуоҕун диэбиппэр төттөрү кэлэн манна бу уҥуоҕу көрдөрбүт. Оны эппитэ Виталий мин ийэхэ эрэнэбинэн бу Алампа Анатолий Иванович уҥуоҕун үчүгэй дьоҥҥо көрдөрүөҕүн, кини туһунан эн өрүү үчүгэй этэр кэпсиир киһи буолуоҕун ол иһин бу төннөн кэллибин диэн эппитэ. Улуу киһи этэ. Оруобуна кини эппитин курдук ол күһүнүгэр Алампа 100 сааһын туолбута. 86 сыллаахха. 86 сыллаахха хаас диэннэр айдааннара буолан биһи дьоммут түбэ бары кутуйах хороонун кэҥэтэ сылдьар кэмнэригэр Алампа 100 сааһын ылар киһи көстүбэтэҕэ. Эһиилэ ол театрга ылаллар диэн буолбута. Опера театрыгар. Ол да буоллар мин Юрий Спиридонов диэн Анаабыртан сылдьар художник табаарыстаахпын, доҕордоохпун. Киниэхэ Алампаны кэпсээ да кэпсээ буолбутум. Уонна Алампа бу 100 сааһын туолар. Ону бараммыт истиэххэ диэн театрга тиийбиппит. Ону буолла биһиги киллэрбэтэхтэрэ. Манна анал тугунан ыҥырынан киирэллэр, улахан дьоннор сылдьаллар. Эһиги буоллаана киирбэк туох туох да кумааҕыт суох диэн. Мин наһаа кыбыспытым. Бу Юрий Спиридонов курдук анаабырчытын бэйэм дьэ Алампаны көрдөрүөх курдук санаан кэлэн баран кыайан да киирбэппит. Онтон хасса хуктар түһэн төччө оҕонньорго бэйэтигэр барыахха диэммит. Биһи ол Алампа ровно төрөөбүтэ 100 сылыгар ол этини 14 күнүгэр үүс бүрдүн оттуу маннык тоҥ хаар кэһэммит манна кэлбиппит. Ровно биир атах суола суох, биир икки суох. Тыс табары бу Улуу Алампа олоҕун, дьылҕатын туһунан дакылаат истэ. Искусство маастарыгар драматты драматтан быһа тардыыны көрөөрү ол сылаас театр сымнаҕас кириэлитэр мустан олордохторо. Биһи Юрийдиин иккиэйэҕин эрэ иккиэн манна туран эрмит Алампа туһунан кэпсэппиппит. Онно оччолорго биһи айар үлэнэн туһунан аһаҕастык элбэхтик кэпсэтэр этибит. Алампаҕа кэлэммит убайбытыгар андаҕайбыппыт. Биһи курдук баарбыт тухарыттан аата биһи көлүөнэ баарын тухары маннык соҕотоҕун ытыаҥ уоҕа. Онтон 110 буолбутугар санаабар сүдүк бэлиэтииллэр ини дии санаабытым. Ону буоллаҕына улахан айдааннаах Ельцин иккистээн талылар быыбара буолбут. Анна айдаан бөҕө инньэ гынан ким даҕаны Алампаҕа кыһаммат. Саха улуу дьоннорун уҥуохтара, көмүс уҥуохтара олох көстүбэтилэр. Ксенофонтов да уҥуоҕа суох, Кулаковскай уҥуоҕа суох, Кулаковскай, Ойуунскай уҥуоҕа суох, Омуохов уҥуоҕа суох, Күлүмнүүр уҥуоҕа суох. Бу эрэ бэрэһиэйдээхпит, бу точкалаахпыт. Тоҕо бу сахабыт култууратын, искусствотын, бэчээтин төрүттээбит киһибит Анемподист Софронов аата биир эмэ бэлиэ тэрилтэҕэ бэриллэн дьоһуннаахтык үйэтийбэтий, болуоссат, пааматынньык, государственнай бириэмийэ тоҕо суоҕуй диэн сиэрдээх ыйытыы турбута, онтон дьон-сэргэ хомойор санаатын биллэрбитэ ыраатта. Оттон Алампаҕа туох да бу манна уулусса баар этэ. Алампа Анемподист Софронов диэн уулусса. Мин буолуманна ол чугас олоробун. Ону наар харахпын аалар. Ол Софронов диэни буолана ол Анемподист Софронов диэни тура тардан бырахпыттар. Ханна эрэ кистээбиттэр. Ол оннор барытар уулусса былаһын тухары Сафронов диэн хоруйбуттар. Ону буола бу 120 сылын көрсө хаатыр Бу уулуссатын көннөрүөххэйин, асфальдыаххайын саха уулуссатын. Ону бу Софронов Сафронов буолбатын Софронов диэн аата сөпкө хоруйахайын диэн хаһыакка хоруйбутум. Архивер диэмин тыл эппитим. Олорун нууччаларга Чехов диэн уулуссаларга Чахов диэн хоруйбут буоллар төһөр туох айдаан тардаллар. Ону буоллаҕа теллер ол биир буква аайы тугу эн айдаара сылдьаҕын. Оны темин чоччону Чеховы Чахов диэххэ Сафронов Сафроновна хаалар буоллаат. Онтон хааламмыт. Онньа гынан арчы дьиэтигэр биһи биэбит Алампа диэн общество холоро эти холоро литераторда артыыстар буолбатах. Өнүрү Алампаны чугастык ылынар дьоннор общество тэрийбиппит. Оны бэйэбит оннук ол Сафронов диэни Сопронов диэни атын специально хакаастаан диэн тыынча хакаастаан хоруттаран ыйааһыммытыгар ахан баҕайы аҕыс улахан баҕайы лиис. Ону тиийэммит манна саха тэрилтэтэ баар биир сахалар баһылаан көһүлээн байан-тайан олорор тэрилтэлэрэ. Ону олорго тиийэн этэбин туох буолбут сахаларгытый эһиги бу Алампа уулуссатыгар үлэлии хамсыы сылдьаат уонна бэйэҕитин кыбыстыбакка Сафроновка олоробут диэн сурунаҕыт. Ону дьэ бэйэбит да билинэбит ээ, ол гынан сыыһа гыммыккыт. Сыыһа тахсыбыт. Ол гынан баран ити куорат мээрийэлэрэ итинник дьаабылаабыттар. Онон докумуону барыта биһиэнэ Сафронов диэн. Дьэ мин көннөрөбүн Сафронов диэххайын бу 120 сылынан диэн. Дьэ давай көннөр. Ону аата сурукта аҕаллахына биһи ону олбуорга саайыахпыт. Ону буоллана мин хордоҕол холбуйар директоры кытта кэпсэппит эбиппин. Уонна оҥорон бараммын дьэ ол киһибэр үөрэ-көтө дьэ оҥоттордум дьэ биир тимирээн саайар атын уулуссаны мин бэйэм уолбун кытта сүктэрэ сылдьаммын хаайыахпыт диэн буолла. Арай кэлбитим оох да тойомму көҥүллээбэтэ. Ыйаабат үһү. Тоҕо? Андруһап киэбирэн миэхэ киирэ сылдьыбата, миэхэ эппэтэ. Оннук буолан эһиэхэ ол Сафроновна хаалар. Биир Сафронов буолабыт. Көр ити өй санаан Мэрияҕа тиийэн эппиппэр буолана эттилэр. Эн күлгээйиҥ диэтилэр. Тоҕо эн күлгээннии дьаан ити букватын көннөрдүн диэн. Дьиҥинэн туох баар сурукка барыта Сафроновынан сылдьар. Ону тэбин Михаил саха киһитин хараҕын аалар. Лампан маннык кэбилии сылдьар. Ону дьиҥинэн көннөрөргө онно үс аҥаар миллиард хаччы наада. Ол но туох паспорты система, бэчээт, телефон. Кинилэр онтуйдарын ааҕаллар. Туохтан сөдүрүүннээх ханаалар сүнньүм үүтүнэн сүрүннэнэн сүрэхпэр сөҥөр буоллулар. Туохтан саппахтаах ханаалар ханным үүтүнэн хааллан ханаабын хаппаҕартылар. Туохтан өһөхтөөх өйдөр өттүгүм үүтүнэн үктэллэнэн өйбүн өһөрдүлэр. Күннээҕи олох күөмчүтэ көй халгын буолан күлүктүү көттөҕө дуу, сүҥкэн олох сүдүрүүнэ сүлүһүн буолан сүрэхпэр сөҥнөҕө дуу, халыҥ олох хапсыыра халарык буолан харахпын хаптаҕа дуу, эбэтэр эрэй баҕайы илбиһэ этэр тыла уох буолан эппэр иҥнэҕэ дуу, миигин хаххалыыр хараһана халбарый, күлүктүүр күтүр санаа күрэн, баттыыр-балыыр санаа бар, ынчыктыыр ыар санаа ыһылын, ханаарҕатар хаппах санаа хайхан. Онон Амма маннык диэбит. Эбии хахалар Москва туох тиийдэ барыта сөбүлэһэн. Москва ээх тиит бала сразу ылынабыт. Москва дук киһи манна кими баҕарар норуот истэ оҥоруохпут. Амма аччык эппитин эт кулаахпытын истэн турар. Онон холобура Алампа диэн кимин холобура кырдьык этэргэ дылы улахан үөрэхтээх дьон, дьиҥнээх үөрэхтээх дьоннор холобура мировой үөрэхтээх дьоннор истэллэрэ билэллэрэ буоллар. Кинилэр ыксалынан эмиэ үөрэтиһэн бараллара буоллар. Мировой литературнай институт курдуктар. Дьэ хамсыат. Улуу Өксөкүлээх өтө көрөн эппитинии саха тыла тылбаастанарыгар кырдьык сүрдээх күчүмэҕэйдэрдээх быһыылаах, ордук поэзия. Алампа тылбаастамматаҕа буолбатах, тылбаастанан көрбүтэ. Ол эрээри атын тылынан саҥарда эрэ диэн дуоһуйар табыллыбат, тылбаас хаачыстыбатын ирдиэх тустаахпыт. Анемподист Софронов 125 сыллаах үбүлүөйүн тэрээһинигэр Егор Неймохов Алампа романын тылбаастаан бүтэрбит Санкт-Петербург суруйааччыта Евгений Каминскай кэлэ сылдьыбыта. Какие моменты из жизни Сафронова вас э, наиболее так вот, вот, взволновали? Ну вот как раз ссылка и тюрьма. Вот я думаю, ну как же, как же подлинному-то, да не вкусить эту чашу. Да? Каждый человек, как Христов в Гефсиманском саду говорит, пусть минует чаша сия. Каждый не хочет этих лишений. И Сафронов также не хотел ни тюрьмы, ни ссылки. Но Господь распорядился по-другому. Для того, чтобы тот человек, которого он избрал в качестве проводника своих мыслей, своего слова, для того, чтобы он передавал это слово без искажения, его надо помять. И вот эта судьба, кажется, что это какие-то случайные моменты. Нет, Господь, или, если хотите, судьба, она мнет этого человека специально, выделывая его, из него делая определенный инструмент, свирель, пожалуйста, да, чтобы вот эти звуки божественные шли через этот инструмент без искажений или с минимальными искажениями. Вот. И поэтому, когда у, у хорошего художника, там, у большого художника нет вот, этого, вот этих лишений судьбы, я просто не верю в этого художника. Я начинаю относиться с сомнением, а так ли он хорош, если ты не страдал? Да? Так ли ты хорош? Ведь без опыта страданий нет человека, а без опыта страданий не может быть вообще писателя. Что такое писатель без опыта страданий? Это невозможно. У Сафронова это было в полной мере. Его другу Кулаковского это было. Все это в полной мере. У подлинных, у настоящих всегда так бывает. И так должно быть. Мне прислал Егор Петрович. Евгений Юрьевич барарыгар Алампа аҕабар сурук уонна ытык хайалар кэпсэтиилэрэ диэн бэлиэ поэмалар подстрочниктарын илдьэ барбыта. Биһиги Алампа олоҕун роман нөҥүө бүүс-бүтүннүү билбит, кини дьылҕатын сүрэҕинэн аһарбыт поэт үлэтэ түмүктээх буолуоҕар эмиэ да эрэнэ, эмиэ да сэрэнэ хаалбыппыт. Сотору буолаат, маннык диэн киирии тыллаах тылбааһы туттубут. При переводе я соблюдал русскую поэтику тех времен, избегал всяких современных слов и словечек, чтобы сохранить дух того времени. Специально для этого произведения я придумал семистрочную строфу и придерживался данного размера на протяжении всей поэмы. При всем этом я старался не отходить далеко от подстрочника. Надеюсь, теперь Алампа станет доступным русскоязычному читателю, а через него и европейскому, американскому, и он, читатель, сможет по достоинству оценить этого классика якутской литературы. С уважением, Евгений Каминский. Дьэ, Каминскай сэттэ строкалаах строфата Алампа хоһоонун олугар хайдах дьүөрэлэһэр эбитий? Жизнь пролетела, потускнели краски, как быстро я приблизился к развязке, хоть никуда по жизни не летел. Вдруг молодое одряхлело тело, и в сердце ядовитых столько стрел, но бьется сердце. В этом-то все дело, ведь роковой не пройден им предел. Мин санаабар сөптөөх тэтим туйгун тылбаас. Кэтэспиппит дьэ кэллэҕэ дуу? Дьиҥэ, Алампа хоһоонун тэтимэ тахсыбыт таһыма киһи соһуйуон курдук баараҕай чыпчаала. 1945 сыллааҕы Москваҕа буолбут Кыайыы параада онуоха туох сыһыаннааҕый диэххит эһиги баҕар. Өйдөөн истиҥ эрэ Кыайыы өрөгөйдөөх маршын тэтимин. Били эрэйдээх-буруйдаах Дыгын кырдьаҕас саҕаттан диэнтэн саҕаланар Алампа 1919 сыллаахха суруйбут саха ырыата хоһоонун матыыбыгар маарыннаабат дуо? Били бандьыыттар, националистар, өстөөхтөр гимннарынан аатырбыт, киһи курдук эмиэ репрессияланан хам баттаммыт, ааптара сууттанарыгар өссө биир ыар буруй буолан ыйааһыны баттаабыт ырыа. Кини хайдах кыһыл болуоссакка кэллэ? Ырыа сүүрбэһис сыллар саҕаланыыларыгар бастакы өрө туруу кэнниттэн тута бобуллубута. Ол эрээри норуот бу ырыаттан арахсан быстыбатаҕа. Ол иһин ол кэмҥэ кытаран олорбут суруйааччы Көстөкүүн Сокуонньукап Алампа тиэксин үлэһит хамначчыт ырыатын курдук көннөрөн, саҥа тылы ырыаҕа анаан суруйбутун былаас киэҥник тарҕата сатаабыта. Ол эрээри уларытыллыбыт тылынан ырыаны дьон уоһугар кыайан түһэрэн ылбатаҕа. Ырыа ол көҥүллэнэ сылдьыбытынан туһанан быһыылаах Алампа доҕоро Адам Скрябин 1925 сыллаахха матыыбы Москваҕа фонографка суруйтарбыта. Матыып онтон Сэбиэскэй Союз норуоттарын ырыаларын матыыптарын үс хомуурунньугар киирбитэ. Кыайыы маршын айбыт композитордартан биирдэстэрэ Давид Салиман Владимиров «Сююты на якутские темы» диэн айымньытын бэһис чааһыгар Дыгын кырдьаҕаһы туһаммыта, оннук кини өрөгөйдөөх маршка аны киирбитэ. Билигин бу хоһоон саха норуотугар «Хара сир устун» диэн ырыаны бэлэхтээбит Василий Протодьяконов матыыбыгар саха ырыата аатынан иккистээн тилиннэ. Хайдах эрэ ырыа дьылҕата биллиилээх Кубань хорун «Ты, Кубань, ты наша Родина» диэн ырыатын дьылҕатыгар маарынныыр. Кинини эмиэ казактар үрүҥ сэриилэр ырыалара диэн кытаанахтык бобо сылдьыбыттара. Атына диэн, кинилэр кэннэрэ Краснодарскай кыраай сокуону оҥорор мунньаҕынан 1995 сыллаахха кыраай гимнин быһыытынан бигэргэммитэ. Биһиэнэ оннукка көрүллэр да дьылҕата суох быһыылаах. Ол хаҕана кинини критикэлээбит уруйааччылар да хойукка дылы иһин олорбуттара эҥин. Энти бу үөрэтэ сылдьаҥҥын көрөргөр хайдаҕа эбитий уопсайынан ити тылларыттан кэнники дьиҥнээхтик ис сүрэхтэртэн итинник эппиттэр эбитэ дуу эбэтэр туохту былааска сөп түбэһээһин. Атаан Итиннеттэн үрбэ кини такайылыаҕыттан лата ордук киниэхэ такайылыан даҕаны инниттэн элэгдээх кулачката фатализм мистицизм диэн статьялартан хаҕалаан аны та киниэхэ кинини хаамы элбэхтик критикэлээбит эбиттэр онуттан бэйэтэ ол репрессиялэннэҕэ хаайыга бардаҕа ол иһин кинини айдаран курдук элбэх баайтык наһаа элбэх оччотооҕу кэмҥэ тим Хүрбэс сыллар бүтүүлэригэр, 30 сыллар саҥаларыгар Аниппадис Сафронов диэн аат ааттанна даҕаны дьэ бурсуйдуу, баайдыы санаалаах уруйааччы, националист, дьэ кини санаата маассаҕа дьаат буолан иҥэ сылдьар, иҥин диэбит курдук араас тыллар барыта этиллибиттэр. Кэмэ кытаанаҕа бэрдэбэт быһыылаах, онно ханаан ирдииллэр быһыылаах, онно хадыр кинилэр кэмнэригэр сөп түбэһэ даҕаны хатааннар ити курдук суруйаллар эбиттэр быһыылаахтар. Ол гынан баран кинилэр дьиҥ-дьиҥинэн бу Алампа улуута бэрдэбэт буолан кинилэр ону иһин биир билэллэр. Оны билинэллэр истэригэр. Истэригэр билинэллэр. Оттон Николай Заболоцкайга Николай Заболоцкай холобур этэрди кинини оннук хадыр биһи кини кырдьык норуот өстөөҕө дии саныырбыт диэн этэр уонна мин киниэхэ бэл көмүүтүгэр барааччыбатаҕым диэн этэр. Оннук курдук санааммыт диэн этэр. Кэнники хомойбуттуон күн Оо, биллэн турар, кини бу наһаа үчүгэй ахтыылаах дии. Таллан бир үчүгэй байахтыыта бар, онно кини чаҕылханны кытары бу Анипатиста Пурнап Красная Якутияҕа эмтэнэ сырыттаҕына, Хеллик санаторийда сырыттаҕына баран көрсүбүттэрин туһунан суруйар. Уонна тын хайдара мин мин эми кинини эмиттэн хайдара мен норуот өстөөҕө диэх курдук саныыр этим диэн этэр. Ол гынан баран этэр аттан бэччитэ кэмҥэ өйдөөбөт эбиппит диэн этэр. Биһиэхэ таҥара буолбут киһи, киһи буолбут таҥара баарын бэйбиппэтэх эбиппит диэн этэр. Алтон сылаһаҥаларыттан кини айымньыта хака бу ааҕааччытыгар тиийбитин кэнниттэн кинини хөхпөтөх, махтайбатах, кини талааныгар сүгүрүйбэтэх, үтүө тылларын аабата хоруйааччы диэн суох хоруйааччылартан. Бары наһаа сүгүрүйэллэр, сөбүлүүллэр. Ол курдук Сафрон Данилов туох эппитэ бар. Мин роман суруйуохпун баҕарабын диэн эппитэ бар. Иван Сысолятин диэн суруйааччы эмиэ роман суруйан испит диэн буолар, өлүөн иннинэ диэн. Хэмэн Данилов эмиэ үчүгэй бай тыллары этэн турар. Иннинчэ уопсайынан биһи народнай суруйааччыларбыт кинини наһаа сүрдээх сөбүлүүллэр. Ол да иһин оттон Егор Петрович Неймохов бу чаастаах улахан роман суруйдаҕа дии. Биһиги бу ромаҥҥа анаан научно-практическай конференцияны университет ыытан турабыт, иллэрээ ыытан турабыт. Онуттан манна Хака норуотун билиҥҥи кэмнээҕи өркөн өйдөөх дьонноро, учуонайдар, суруйааччылар, интеллигенция истибитэллэрэ кэлэннэр бу романы туохтаан үһүрдээн хайҕаабыттара. Онуттан бу сүрбэ биирис үйэ саҕал сүрбэ биирис үйэ саҕаланыытынааҕы саха литературатын бөдөҥ ситиһиитэ диэн сыаналаабыттара. Оскуолаҕа үөрэтиллиитэ дьиҥнээхтик кинини бу 64 сыллаахтан саҕаламмыт эбит. Инньэ гынан бу сыллары быһа кини 30 сылы быһа оскуола программатыгар суох. Бу тухыллар тухары оскуолаҕа үөрэммит, отучча сылы быһа оскуолаҕа үөрэммит оҕолор бүтүн көлүөнэ Анифадис Сапронов диэн суруйааччы аатын даҕаны истибэккэ улааппыт, үүммүт улааппыт, сайдыбыт эбиттэр. Кини хуоҕун курдук. Атыттар бааллар, кини хаатар кыратык тылдан арахтыллан ааспат. Учебниктэргэ олох хуох. Онтон билигин не кэмнээх учебниктэргэ буолна элбэх, хаамай элбэх үөрэтилэр айымнардаах суруйааччыттан Анипатис Иванович Сапронов буолар билиҥҥи кэмҥэ. Наһаа бэйэтэ сэмэй, игин барыга бары киһиэхэ бар төрүчүгэйэри баҕара сылдьар, туох даҕаны маны куһаҕанын туохтаабыт гынан баран ти хахоммук иэн общественный гумар игин хахай курдук иэн киирситтэн киирэ ити ханнык майгытын ханна көрүтэй Кини бэйэтин оттон ити ахтыыларга наһаа сэмэй киһи, в высшей мере симпатичный человек, сытар анаҕа туруорбат сымнаҕас киһи этэ, кэргэнэ эмиэхтэр дии. Мин кини биир даҕаны киһини үйэтигэр үйэтигэр биир даҕаны киһини кытары этиспэтэҕэ буолуо дии саныыбын диэн. Ол курдук кини наһаа сүрдээх сымнаҕас майгылаах киһи эбит. Ол гынан баран Кини инник наадалаах түгэннэргэ мин кырдьыгым диэтэҕинэ онтукатын олох туруорсар киһи эбит. Туруорсар да киһи буолан кини, күстээх анаалаах да киһи буолан кини биһиэхэ ити элбэх олохтоотоҕо дии. Театры, сурунаалы, хаһыаты. Биһи үчүгэйдик ону өйдүү иликпит. Ол материалларда иһин хаҥатаххан эрэллэр. Инньэ биһи кинини Никитин өссө общественный деятель быһыытынан үлэтин хасыһан, онуттан эмиэ киэҥник арыйан, быһааран үөрэтиэхпитин, дириҥэтэн үөрэтиэхпитин наада быһыылаах. Анемподист Иванович кэлин мин айар үлэбин кэрэхсиир буоллахтарына, мин олохпун эмиэ кэрэхсиэхтэрин сөп этэ диэбитэ биллэр. Онон кини билиҥҥи чинчийээччилэргэ бэйэтинэн көмөлөһө сылдьар курдук. Научнай киин архыыбыгар хараллар Алампа кумааҕыларыгар кини бэйэтин илиитинэн сыыска түһэрбэккэ хомуйбут бары дьыалата-куолута, тэтэрээттэрэ, күннүгэ, бэл банкетка сылдьан сиэбит бичиэнньэтин суутугар тиийэ тиһиллэн, кини туһунан кырдьыктаах кэпсээн ситэн тахсарыгар бигэ тирэх буолаллар. Валентина Григорьевна этэринэн, үөрэтэргэ өссө да уҥуоргута көстүбэт киэҥ хону үрдэ эрэнэлэһийэр. Хаһан истэххэ өссө да тахсан, арыллан биэрэ турара элбэх буолуо. Чинчийээччи билиҥҥи күн баҕатынан суруйааччы сорох сүппүт рукопистарын булуу. Архивка уонна былыргы хаһыаттары, сурунааллары барыта Петенковскай, Новгородовскай, ону барытын аагахха, уонна архивтартан эмиэ материал эмиэ хомустаҕым дии кып-кыран даҕаны буллахха. Олох наһааччы үөрэҕин. Хотуртааҕытта эмиэ Егор Петрович Антонов үлэтин мен көрбүппэр, холобур, кини Дьяконовы кытары Анемподист Иванович Сопронов бу ходатайство хоруйаннар бу повстанецтар амнистияламмыт эбиттэр. Кинилэр кыһамньыларынан, кинилэр кыһамньыларынан типа кыһаччыбыт дьоннору бу Алампа кыһамньытынан диэн холобур докумуоннар холобурун сурулла сылдьар. Георгий Прокопьевич Башарин буоллун, Георгий Машкардашевскай буоллун, Алла Афанасьевна Пилюкина, Баһылай Никитич Протодьякона, Варвара Борисовна Окорокова, Николай Иванович Тобуруока үөрэттахтара үөрэтэн улахан байҕал курдук киэҥ онуттан элбэх киһи ылсан билигин даҕаны эдэрдэр эмиэ үлэлии сылдьаллар. Маны таһынан биирдиилээн дьоннор наһаа элбэхтик көмөлөстүлэр. Ордук мин махтаныам этэ Георгий Иванович Кардашевскай нэһилиэнньиктэригэр. Кини аркыба хаалан хаалбытын бу Фросинья Георгиевналаах өйдөөннөр, маны хаалан хаалы дуо диэн аттыбыт туһаҕа турдун диэннэр норуокка билинниин диэннэр олохҥаттан саҥаны олоххостуу тураллар. Василий Иванович Сапронов Алампа убайын тэтэрээтин эмиэ кинилэргэ хараллаһытар. Алампа хоруйааччы буолбатаа буолар Баһылай Иванович буолуох эбит диэбит курдук хоруйааччы. Ол курдук бу биһиги саҥа кинигэбитигэр кини айымньылара балай да элбэх киирдилэр. Нууччалыы хоруйар эбит. Уоннаттан наһаа өйдөөх киһи эбит диэн мин сөҕөн диэн мин сөхтүм. Бу буола турар быһыыны майгыны ырыҥалыыра, бэйэтин буола турар эмит олоҕу критическэй хараҕынан көрөрө, сыаналыыра диэн туох даҕаны сүрдээх, киһи сонньуйуох даҕаны курдук, киһи хараастыах да курдук. Профессор Георгий Башарин үс классикпыт ааттара да ааттанар бобуулаах кэмигэр «Три якутских реалиста-просветителя» диэн сүрдээх хорсун үлэтэ саха литературатыгар дьулаан сиэллэнэн кутуруктанан да таҕыстар, бу үлэттэн норуот ийэ кута күүһүрэн тахсыбыта. Наукаҕа саҥа суол соломмута. Онтон Георгий Кардашевскай Алампа күнүн аннынан далааһыннаах чинчийэр үлэни айымньылаахтык ыыппыта. Онтон саҥа кэм үтүө бэлэҕинэн Людмила Кулаковская Алампа урут бэчээттэнэр кыаҕа суоҕунан архыыпка баттанан сыппыт айымньыларын «Ырыа быстыыта хоһоон» диэн хомуурунньукка хомуйан таһаарбыта буолбута. Бу чинчийээччилэргэ саха литературатын төрүттээччилэри мэлдьи саныыр-ахтар, өрө тутар үтүө дьон көмөлөрө тирэх буолара. Ордук биһиги Суорун Омоллооннуун Саха сирин бүттүүнүн киэн туттуута буолбут Чөркөөх музейын төрүттэспит, били Виталий Андросовка Алампа уҥуоҕун сирдээн биэрбит Людмила Григорьева аатын кэмэ суох махтана ааттыахтаахпыт. Кини тус сыратынан сүтэн иһэн хаалыахтаах үгүс хаартыскалар, атын да докумуоннар көстүбүттэрэ уонна сүрүнэ суруйааччыларбытыгар таптал уоттаах холумтана хаһан да сөҕүрүйбэккэ сырдаабыта. Билигин эмиэ бэйэлэрин ис санааларыттан Алампа кэрэ эйгэтин тэнитэ, ыччат дьон куттарыгар-сүрдэригэр кини олоҕун, айымньытын, үөрэҕин иитийэхти сылдьар үтүө дьон бааллара киһини үөрдэр. Физиктэр элбэхпит ээ. Физикаттан, математикаттан философия кэлбит мин хүрбэттэн тахха хаха киһитин билэбин. Ол иһигэр биир мин эмиэ баар курдукпун. Оннук ээ. Ону холобура Алампа миин хака тылыгар аҕаллаҕа дии. Хака тылын холобура идэлээх учуутала да буолбатарбын хака бакылтыатыгар бу хотугулуу-илиҥҥи норуоттар тылларын, култуураларын үөрэтэр инститүүккэ үлэлии сырыттаҕым дии. Мин кининээх тохно маннык гынабын бастаан бүтүннүү ыараан хаалабын. Ыараан хаалабын, онтон туора уларыйыы буолар дьэҥкэрэр уонна туох эрэ өй киирэр наар, санаа киирэр. Оча чэпчиибин. Чэпчээн хаалабын уонна ол санааны оҥоро барабын дьэ. Холобура. Ордук мэлдьи хос-хос ааҕар ханнык айымньылааххыный? Ити бастаан дьэ булан ылан дьиктиргээбит хоһоонум киһи билбэт кистэлэҥнэрэ диэн. Онтуйбун өрүү дьэ уонна ити хаста оҕоҕо үөрэттим, этиттэрдим уонна итини холобура билиҥҥэ эбитэ буоллар ити хоһоонуттан хаста да ырыта сатаатым өссө ырытарым буолуо. Ити биһиги бу билигин оҕолорго үөрэтэр культурология диэн наукабыт ньымата барыта итиннэ баар. Ити хоһооҥҥо. Уопсайынан Алампа элбэх айымньыта научнай үлэ. Кини бу биһиги билигин ити тиэкиһи ырытарбыт, айымньыны ырытарбыт, тугу барытын маннык түөрэрбит хаһарбыт курдук ньымалары барыларын туттан биһиэхэҕэ барыны бары үөрэтэр. Ону ити бастаан Тэрис суруйбута дии, Алампа үөрэтиитэ диэн. Мин итини наһаа сөбүлээбитим, ити уоллаах киһи кэпсэтиитин ырытан уонна айыытын үөрэҕин суруйарыгар Алампаттан баһаам элбэх ылбыта. Үлэлэр бэчээттэнэллэригэр наһаа махтанабын, биллэн турар. Онно буоллаҕына ити Хардаһыаскай да киэнэ буоллун игин дэлби эрэдээксийэлииллэр эбит. Онно биир даҕаны дорхоон уларыйдаҕына холобура хаҥарбыт тылтан диэн баар. Уһурукка ол хеттуун алтаһыллаах ханыйаҕа. Ону дьиҥинэн Алампа саҥарбат тылтан диэбит. Ону невербальный язык культуры диэн баар. Ону этэр буоллаҕа. Онтон хака киһитэ хас биирдиитэ холобур хаатар биирдии кини хоһоонун ааҕар буоллаҕына биһиги омук быһыытынан маннык туохпут ис турукпут өссө бөҕөргөөн хайаан тахсыан сөп курдук дии. Оннук ээ. Оттон Виталий Андросов баҕарар баҕата ити дии холобура. Егор Петрович Жирков баҕарар баҕата ити дии. Холобура хас биирдии оскуола оҕото оскуола бүтэригэр уон хомуһуннаах хоһоонун ойоһуу сэтэрэ буоллар да дии дии. Дьиҥэр кинини били сииһатыыр маннык материальнай эйгэ ол былаас баар сөп. Ол бу дьэ ол омугум суйгаңын онно манна буруйдааһын омугун таптыыр эбэт була дьэ норуотун таптыыр эбэт. Ол иһин норуот өстөөҕө дииллэр була. Норуоту таптыыр киһини норуот өстөөҕө дииллэр. Сөп оччолорго. Онтон буоллаҕына били төрүөн инниттэн били түүллээх оҕонньор түүлүгэр киирэн дьэ били кинини өрүү батыһа сылдьар хараҥа баара. Ол кинини ити оҕолорун да олбут дьиир, били ити хара толон буолан кэлэн түһэн иҥин. Итини холобура сахалыы токкуйга ити барыта иһитимнээх. Ити барыта иһитимнээх. Аны туран буоллаҕына кини ити эмиэ бэйэтин этэр дии саныыбын. Уопсайынан ити Өксөкүлээх, Алампа Ойуунускай буоланнар үһүөн айылҕалаах дьоннор. Ити ойуун айылҕалаах дьоннор. Ити ойуун поэзията диэн баар быһыылаах диибиммит. Ону ити ойуун поэзията кинилэргэ наһаа күүскэ этэн кэлэ-кэлэ били итини туспа арааран ыллаххына тохто дьахайдаах айымньылар иннэ бааллар. Алампа дьиҥ маннык били тапталын хэптэ ити хоһоонноруттан булан ыллыбыт биһиги кини хирдээҕи бу эт-хиин дьахтары буолбакка били идеал образ орто дойдуга суох ту эрдэ төрөөн ааспыт дуу, хойут кэлэн барбыт дуу дьахтар эбит диэн санааҕа кэллим эбит. Дуунньа барахан оттон туох диэххэ сөбүй кини итиччэ улуу киһи итинник тапталын уйаахтаабатах буоллаҕа дии. Алампа эн олоххун биир хаамай киэргэппит киһиҥ буолар. Суолталаабыт, ис хоһооннообут курдук буолар. Оннук, онтуйан били хыллата бэргээн иһэр бу били намырыахтааҕар. Саха театра Анемподист Софронов аатын кытта быстыспат ситимнээх. Манна кини туһунан кэпсэтии хаһан баҕарар, хайдах баҕарар тэниир, уһуур кыахтаах, ордук Алампа уобараһын аан маҥнай сыанаҕа айбыт киһилиин. Билигин даҕаны ол холор музейдаахпыт диибит эрээри миитэрэпкэлэнэн дьиҥнээхтик сокуоннайдык өссө музей диэн өссө аата уола уох эпти били бу театр иһинэн бэйэтин баҕатынан бэйэтин тутан олорор туга музей бу музейга ханаан көрдөх туох барыта хайдах алампан тиһибээстээх курдук көрдөх олох атын дело булла холор бу алампан тутуох бээстээҕэ диэххэ тиһимми хибээстээх буолан таххар Выпуска бараары тахпытына Өндөрө этте аны күһүн биһи Анемподист Иванович сүүс сааһыгар спектакль туруорабыт оҥоробут диэтэ ону Николай Алексеевич хуруйа сылдьар диэбитэ ону күһүн кэлэн бүтэриэҕэ онон ааҕыахпыт игин онно Алампа оруолуга бэйэни лаххын олоро түстүм буквально оны хата буллуҥ диибин хата буллуҥ Андрей хата буллуҥ диибин Хотя мин бу ылымматым даҕаны өйдөөбөтүм да олотуна сүүс бөрө олох ханан даҕаны хайдах ну худо бедный артист буоллам онон все же билэбин эпти чувствуйдун хайдах киһитин хаартыска бөҕөнү көрдүм дьону кытта туралларын во-первых кини улахан киһи уҥуоҕунан улахан киһи Он, ну, мужчина это красавец. Дуунятын даҕаны, даже тигим кэргэнин кырдьамар бөдөҥ баймаахын этэ диибин батта. Бииргэ турдахтына Дуунья үрдүнэн будду киһи буолла кыра киһи үһү Ону миин этэр. Наһаа уксаатым. Толду улахан ол курдук чонон улаханы мэккэспэтибит. Мин биир тугум диэн өсүмнэ ханнык баа оҕолорбун да студеннарбын үөрэтин. Олор эһи Режиссергэ бэринэ үөрэниҥ диибин. Күһүн үллээн киирэн бардыбыт. Күһүн үллээтибит. Ону, конечно, ход конем оҥорбуттар. Конечно, икки улахан. Конечно, икки төбө буолла депти. Андрей Хабысаки Геннадий Петрович как бы олох билигин репетицията. Аны артист. Ханна баарыттан билле более биллэн эрэ артистар репетиция Онтон спектакль бүтэ икки саҥартан бүтэһигин диэки аа гириимэ биллэн, парига биллэн, туохтаан туохтаан уже бүтэһигэр балампа дэтэр гына. Көрөн турабын арай театр олбуоруттан биир улахан уҥуохтаах дьахтар таҕыста уһун сонно. Ону мин наһаа мудархаатым театрга улаана били хаас бэсиэмээнэн киһи уох этэ. Хим билэбин буоллах ким ким хайа буортуса баарын ким баарын билэбин. Онтон туран мудархаатым онтон туран ити оччотооҕу ити бэттэх кэлэн ити Каландрашвили дьиэлэрэ бүтэригэр ити ЗАГСайын буолбут дии. Ити билин да турар ити араҕас дьиэ. Ити чугаабыта хэрэйдим. Ити ыраах иһин ити уулусса оҥорор ити диэки тайахтаах этэ. Хэрэй хайта билэр киһим иһэ диэн уже биллим. Киһи хараҕар. Быраҕыллар. Онтон дьэ уулуссаны түһүм массыыналаах ааспын туораата уже туораан уже биллим. Бу Евдокия Константиновна Гоголева эбит диэммин. Тайахтаах, ити стальной өҥнөөх, бу маннык өҥнөөх, арыый чаһырдык маннык өҥнөөх үчүгэй материал. Олох кумаламмат иҥин, добротный материал уһун маннык плащ курдук сонноох, үчүгэй тайахтаах, биир илиитигэр дьукуллаах, Уонна моонньугар буоллаҕына ити пуховой буоллаабылы илим курдук үчүгэй баайыылаах тугу бурдук тугун иһинэн кашне курдук тохтаабыт уонна дьахха үчүгэй маннык волнистай бурдук муус маҕан синий белай маннык баттахтаах уонна олох көбүс көнө Достойнай баҕайытык тутта сылдьар. Онтон туран дьэ автобуһа кэллэ быһыылаах. Дьоннор дьэ автобуска киирэн бардылар. Киһим эми первый аанна киирдим. Мин бар автобуһум, мин дуойканан эрэ барыахтаахпын. Мин автобуһум буолбатах диэн мин киирбэтим. Хаалаалым. Дьэ онон бүттэ. Ону көрбүппүн билигин ынырыктык астынабын. Олох буһу баар курдук кэпсиигин. Наһаа астынабын эптиэ. Тыыннааҕын көрбүтүм диэн. Наталины Пушкины кытта Натали куһаҕан баайы диэн баран Пушкин улуу диэтэхтэринэ ол иһин не то диибин. Ону кинилэр тэҥҥэ тутуһа сылдьаллар дии. Тэбис тэҥҥэ диэн. Ото биһиги тоҕо лампаны дуунньаттан араамы биирдэрэ куһаҕан биирдэрэ үчүгэй диэхпитэ диэммин ол иһин мин итанаабын бу испитээлгэ хайдара тохтаабытым уонна кэнникин бэйэм кырдьыкпар тиийбитим. Хөбөбүт диэммин. Олох мускуура, олох эргиирэ, эҥин ыраас олох зигзагтарынан инник олоххо олоро олоромо кэлэн баран ити төһөлөөх достойно ити мин остановкаҕа көрбүппэр турарый төһөлөөх биография иһирэйгэ төһөлөөх кырасыабай киһи турарый куһаҕан санаалаах кэннигэ туора ньоҕордо туора үөхсэ сылдьар киһи эбитэ буолар инник кыдьыа суох этэ Алампа таптал инник буолуохтаах. Бу инник буолуохтаах дии санаабытым. Анныбын билигин да мин онну көрбүппүн одьахай тохтук анныбын. Дьылҕан бэлэҕин. Дьылҕан бэлэҕин курдук. Евдокия Константиновна иккис кэргэнэ Степан Гоголевтыын сэттэ сыл бииргэ олорбуттара. Кини республика биир биллэр салайааччыта буола сылдьан, 1933 сыллаахха Москваҕа Кремль балыыһатыгар сытан сүрэх ыарыытыттан өлбүтэ. Бу сыл Алампа сыылкаттан төннөн кэлэн баран Дуунньаны ыҥыттара сатаабытын, тиһэҕэр саатар түннүгүм аннынан кэлэн аастын диэн илдьиттээбитин ылымматах. Өлбүт кэргэнэ Степан Гоголев аата 1938 сыллаах хааннах репрессия долгунугар суох буолбутун да үрдүнэн хабыллыбыта, онтон сылтаан Евдокия Константиновнаны уорганнар искусствоҕа куорҕаллыыр үлэни ыыппыт диэн буруйдааннар хаайа сылдьыбыттара. Евдокия буруйа суоҕун туһунан эппитин кубулуппатах Анемподий Софронов буржуазнай националистическай ис хоһоонноох айымньыларын билэриҥ дуо диэн ыйытыыларыгар айымньытын ааҕарын истэрим, пьесаларыгар оонньуурум, айымньы ис хоһоонун өйдөөбөт этим диир эбит. Сотору кинини буруйа кыайан дакаастамматаҕынан босхолообуттар. Итинтэн да тэптэрэн буолуо Евдокия Константиновна өр кэмҥэ бас билэр муннуга суох этэ, үтүө дьоҥҥо кыбыллан олоро сылдьыбыта. Дуунньа үөрбүт-көппүт да, куруйбут, кубулҕатырбыт да үрүҥ туллук күлүгүн иҥэринэн турар трюмо сиэркилэ билигин Ойуунускай аатынан литературнай музейга турар. Краеведческай музейга Мария Васильевна Местникова үлэлээн олордоҕуна. кэлбит бу сиэркилэ. Онон биһиги хара маҥнайгыттан манна музей буолан тэриллиэхпититтэн фондабыт биир этэ, анараа музей филиалын быһыытынан этибит, Ярославскай музейын. Ол фондатыттан биһиэхэ бу Василий Андреевичтаах бу музейы тэрийиилэрин саҕана бу сиэркилэни манна биһиэхэ экспозициябытыгар аҕалбыттара. Элбэх үчүгэй даҕаны хобдохто түгэннэрин барытын иҥэрэн турар. Биллэн турар буоллаҕа дии. Оттон ыал олоҕор оттон билигин биһи ону ханыыбыт бу үрүҥ туллук эрэ мөлбөстүүр. Оттон төһөлөөх бу кэлиннигэр туран оччо үгүстүк бэйэтин көрүммүтэ, күлүгүн, хэбэрэтин көрүммүтэ таҥаһын бэйэтин уопсай бу ханна эрэ бараары туран биллэн турар буоллаҕа. Үрдээх элбэҕи дьарыктаҕач. Онон сүрдээх күндүтүк саныыбыт. Уонна маны кэлэн аттыгар кэлэн көрдөхпүтүнэ, эмиэ оннук хайдах эрэ биһиэхэ сылаас үтүө сырдык өйдөбүл ааһар буоллаҕа дии. Бары дойдуҥ оннук буолуо дии саныыбыт. Иккис биир эмиэ хаамай улахан бэлиэ ытык малбытынан Алампаҕа сыһыаннаах бу республика биир үтүөлээх кырдьаҕас учуутала Анна Николаевна Жиркова баара. Ааналаах ыал баллахтара дьиһин балайда сүөһүлээх иҥин. Ону Алампа ол табаарыстаһан бииргэ оттон доҕотторо буолла сылдьар эбит. Ол сылдьан биирдэ маннык кэһиилээх тиийэн кэлбит бу. Сүөгэй иирдэр. Сүөгэй иирдэр тэрили. Билиҥҥи кэминэн били куухуня хамбайанын иин курдук улахан олох мааны мааны кыахтаах ыалга эрэ уонна иһин ыраахтан бу манна бэйэтэ хурулла сылдьар. Хурулла сылдьар ол хурулларынан көрдөххө бу Астра диэн омук тэрилэ быһыылаах. Итиэннэ фирмата Альфа диэн итиннэ эмиэ титугар пластинкатыгар хурулла сылдьар Санкт-Петербург, Омскай, Одесса эҥин диэн сонно туспа-туспа атыылыыр арааһата торговай дьиэлээхтэр быһыылаах. Онтон хантан эрэ оттон биир имэ атыыһыт манна аҕалан кэбиспитэ дуу, баҕар Алампа бэйэтэ анараттан хайа эрэ куораттан булбута дуу. Дьэ оннук аҕалан бу ыалга бэлэх аҕалбыт. Уонна ол Аанаҕа этэр үһү. Дьэ Аана бу эйиэхэ үлэҕин дьиэтээҕи түбүккүн хорҕотугар көмөлөөх буоллар дуу диэммин, мин эйиэхэ бу үчүгэй тэрили булан аҕаллым диэн бэлэх биэрбит. Ону бу ыаллар өр тутта сылдьыбыттар. Сүрдээх үчүгэйдик көр баччааҥҥа дылы ол Анна Николаевна биһиэхэ аҕалбыта эмиэ иһин хас да сыл ааста. Бэйэтэ сэттэ хас сыл буолла бу манна туттарбыта. Ол онно сүрдээх туох сохрани ото харыстаан идеалыттахтара дии. Инньэ гынан сүрдээх хибилигин даҕаны бирээмэ кыратык өрө тардан көрө истэ түһэн оҕонуохтаан иҥиннээн баран киһи туттуон сөп курдук тэрилэ. Онон бу манна хас литрэлээҕэ буолуой, оттон бачча үчүгэйи иирдэн арыы оҥорор сүрдээх туһалаах, сүрдээх көдьүүстээх мал буоллаҕа дии. Онон ол Анна Николаевна эрэйдээх биһиэхэ дьи бу маны олох үчүгэй баҕайытык аҕалан бэлэх диэн буор-босхо утарууһунан билигин биһиги бу Алампаны сибээстиир кини киһи быһыытынан бэйэтин эмиэ уйан амарах дууһатын дьахтарга сыһыанын иҥин барытын кэрэһэлиир маннык улахан күндү маллаах буолан олоробут. Евдокия Константиновнаҕа кэлин Орджоникидзе уулуссатыгар биир хостоох квартираны биэрбиттэрэ. Киниэхэ мэлдьи Анемподист Иванович сырдык аатын сураһааччылар кэлэн билсэр, сылдьар, кэпсэтэр буолбуттара. Акаарыбар Алампалыын түспүт хаартыскаларбын барытын суох гынаттаан кэбиспиппин. Миэхэ куоппуйалаан аҕалан биэриэҥ дуо диэн өрүү киниэхэ сылдьар Чөркөөх музейын дириэктэрэ Людмила Григорьеваттан көрдөспүт. Кэнники мэлдьи ол хаартыскаларын туппутунан сылдьарын, Алампаны истиҥник ахтарын-саныырын кэпсииллэр. Алампа Дуунньаҕа сыһыанынан саха эр киһитин дьахтарга улуу тапталын холобурун көрдөрбүтэ. Барыны бырастыы гынар айыы санааланыы сулуһун умаппыта. Онон бар дьон суруйааччыны бэйэтин үрдүктүк тутар буоллахпытына, кини тапталын эмиэ санаабыт сырдык сыдьаайыгар киллэриэхтээхпит. Үрүҥ туллук эрэлбэстүүр, маҥан туллук эрэ далластыыр, ыраастыыра эрэ мөлбөстүүр, долойумалыыр эрэ доҕорон, илбайдыыр эрэ чыычааҕын, туохха маҥаас эрэ туора көрөн, туохха ыйар эрэ буоллун дуо, туллуктуур эрэ. Уйгулаах уугун уйгуурдуом суоҕа, эн айылгылаах санааҕын аралдьытыам суоҕа, эн хоргус санааҕын куттуом суоҕа, суох, аргыый, аргыый, аччыгыйдык айаҕым иһигэр ыллыым ээ, ыллыым. Туналыйар эрэ ньуурдаҕыан, туттаҕар көнөрө бэйэлэниэн, кытаны кирэрэ кылларгы, кытарах тиэрэ саныган, тигинирдэ дьүһүҥҥүн, күрүмнэн эрэ көрөргүн, күннэҕэр эрэ күндүтүк, көрөбүн эрэ көмүһүн. Үрүтулу керемелбестир, Манутулу кередалластыр. Билигин Алампаҕа анабыл хоһооннор ахсааннара сүүсчэҕэ чугаһаан эрэр сурахтаах. Ол эрэн биир бастакы хоһоон баар. Кини хаайыллыбыт сураҕа иһиллээтин кытары бар дьоно онтон хайдахтаах хараастыбытын, кинини таптыыр санаатын тэйиппэтэҕин, кини аатыгар кири-хоҕу сыһыарбатаҕын Иван Шадрин диэн көннөрү литератор буолбатах Арҕаа Хаҥалас киһитин 1929 сыллааҕы хоһооно. Кэпсээн сылдьарынан, киһи билэринэн даҕаны, кэмэ суох дьонноргор кырдьыксыт, көнө сүрэхтээх, киэргэл киһинэн аатырарыҥ. Киртийдиҥ дии ити. Ким билэр буолла кырдьык буруйгун. Дьон билэринэн, норуот этиитинэн, дьокуут дьонноргун дьоллоох майгыга туойар дьоһун киһи этиҥ. Сордоннуҥ дии ити. Соччо буруйгун суох билбэтим. Оҕо суоҕун иһин оҥорбут, суруйбут кумааҕыҥ удьуор оҕолорго ону умуннарыахтара суоҕа.